Nous voilà arrivés, enfin, exténués. Après avoir quitté Brahmaragupa il y a 15 lunes. J'ai encore dans l'esprit les yeux, les fabuleuses et lumineuses façades des jolis temples, avec leurs portes béantes, sombres comme des bouches, ouvertes sur le mystère, et qui gardent en mémoire notre étonnement et les murmures de notre passage. Certains d'entre vous garderez dans votre corps, dans votre âme, dans votre esprit, ces révélations méditatives que vous avez parfois, pendant des années de pratique, su toucher du doigt et où vous avez expérimenté l'indicible vérité de votre soi. Le chemin n'est pas terminé. Et une transcendance possible plus grande est encore à venir. Mais pour cela, il faut parfois du courage et des sauts vertigineux. Donc, nous allons faire ce saut quantique. Nous allons traverser l'océan et remonter reprendre nos montures et arpenter des sentiers différemment escarpés. Nous allons pousser peut-être la marche loin dans le nord, au-delà du désert, vers des terres hautes enneigées, là où le beige brûlant flirte avec le blanc glacial, là où les patangas, les oiseaux en quête de sommet, surenchèrent leurs envols. Il est dit que pour passer à un stade de développement supérieur, on dit qu'il nous faut passer ou faire le passage de l'eau, c'est-à-dire les eaux utérines, le baptême, les ablutions, la bénédiction, la communion et le voyage. Donc puissions-nous vérifier cela le plus longtemps possible. De toute manière, ce sera toujours pour nous tous la même eau qui va désaltérer notre soif de connaissance. Et ce sera la même eau que nous boirons même si nous sommes séparés. Résonnent dans mes tympans les chants des offices anciens, les cloches, les pujaris, dans les souvenirs très lointains. C'est que notre périple ne date pas de quelques mois. Il date de 33 ans sur ces îles Mascareignes. Nos pieds nus sont bistrés, nos jambes légèrement arquées par les nombreuses postures assises.
et les avancées et les traversées sur nos montures. Nos corps ont appris à lâcher, mais aussi sont prêts à bondir. Nos yeux savent se rider pour scruter l'étranger venant à nous. Notre cœur a appris à lire leurs âmes et il sait s'il lui faut faire confiance ou se préserver. La compassion est là et le détachement avec, paradoxalement. Alors ce soir, c'est notre dernier grand feu de camp. Dernière méditation dans ce magnifique centre Jaya, qui va s'évaporer, laissant le feu de vos consciences, l'écho de vos sourires, de vos rires, le bruit de vos silences et la trace des oiseaux blancs que nous sommes et leur passage dans le ciel. Ces Hamsa qui s'en vont vers le Grand Nord. Les lieux ont toujours été très entretenus. Nous avons priorisé cela à votre seule intention. Exigence, logistique, labeur, coûts ont été nécessaires par l'entreprise. N'ayant jamais été du monde associatif, nous avons garanti notre indépendance. La liberté de notre action fut à ce prix. Il y a un peu plus de 2 décennies, après avoir déjà passé 11 ans à Saint-Denis, la ville blanche des Grands Suds, nous faisions l'acquisition d'une ancienne mosquée dans un état outrageusement délabré. À l'époque, notre peut-être inconscience de la jeunesse face au challenge, notre volonté inébranlable, notre aspiration, notre inspiration, notre énorme capacité de travail, mais aussi notre grande pénibilité ont été nécessaires pour transformer ce taudis en pierre précieuse. Les anciens s'en souviennent. Et nous n'aurions pas pu faire mieux sans eux. De plus, beaucoup de courage, de volonté et d'honneur à faire briller chaque jour ce centre pour les élèves, pour les clients en soins, de la part de nos employés qui sont devenus presque des amis de la famille. Et je salue et je remercie mes employés, Marga, Dharmayas. Nous avons su polir pendant des années un joyau dans la boue urbaine, dont vous avez eu les échos tout à l'heure. Et ce joyau, nous lui avons fait un écrin, des grands murs, gris à l'extérieur, blanc à l'intérieur. Et dans ce jardin, dans l'intérieur, eh bien, des palmiers Paul et Virginie, des palmiers multipliants,
des palmiers de Rodrigue, palmiers bouteilles, des tas de plantes, des palmas roses, dont vous prenez les graines quand c'est possible. Ce joli jardin très entretenu vous a accueilli dans la fraîcheur des matins ou dans la quiétude du soir pour vos rendez-vous en soins ou vos cours de yoga. Et je remercie du fond du cœur infiniment tous ces karma yogis qui ont su parler aux plantes, les arroser régulièrement, les entretenir. Je remercie du fond du cœur Margoten, Reg, Mamarly, Fredin, Rosema, qui ont su préserver ce joli jardin. Le Sanjaya, c'est aussi ces jolies salles au sol couleur sable qui annonçaient déjà le voyage et l'avancée de vos pas dans l'effort salutaire et intelligent. L'émotion de certains à la découverte des lieux leur révéla comme les prémices du futur qui allait se dérouler là, et fut une révélation qui restera intimement gravée dans leurs âmes. Certains surent tout de suite, en passant la porte ici, que ce serait là pendant des années que leur pratique se passerait. J'entends les larmes d'Angor couler sur sa joue. Et je tiens à la saluer, cette belle pratiquante qui a toujours été là, à mes côtés, à nos côtés, pour nous assister aussi dans les stages des débutants, malgré l'adversité et la fatigue de son métier. Longue vie à Angor de Petanga. J'espère que vous l'avez reconnu. Marly aussi, tu t'es reconnu? De superbes fleurs, majestueuses, venant de la roseraie de Sainte-Rose, l'oasis à quelques sentiers d'une d'ici, ont été apportés chaque semaine pendant des années, des décennies, par Margoten et Reg, propriétaires du domaine. Quel fabuleux service et gentillesse, amitié. Et vous avez pu voir souvent à côté de nous dans l'hôtel, eh bien, vous avez vu quoi? Vous avez vu des roses de porcelaine, des oiseaux du paradis, des héliconias, feu, des balisiers, des anthuriums blancs, des altéas mauves. Et ces fleurs dans votre pratique, durant votre pratique, à votre insu, eh bien, elles ont pensé pour vous la laideur de vos mauvais jours. Et je remercie infiniment ces deux femmes des bois pour cela. Le Sanjaya fut votre maison spirituelle, votre havre, votre abri, votre refuge sûr et tranquille. Et ce soir, les murs vont devenir translucides pour laisser le cosmos
nous entourer chaleureusement, que les flammes de notre feu de camp, le feu de Harati, parlent avec le ciel, car ce soir les promesses des amis spirituels deviendront éternelles. Ceux qui nous ont suivis, qui ont été fidèles, qui sont toujours là dans la pratique, ont su, à nos côtés, dans leur vie, préserver le beau, le noble, le subtil. Vous avez su ouvrir les portes de l'attention bienveillante et des réflexions profondes sur l'existence. J'ai essayé de maintenir la vigilance poétique que vos vies contemporaines anéantissent et enferment par des distractions inutiles. Pourquoi donc fuyons-nous tous en avant, dans une course en avant vers les plaisirs éphémères? La nécessité de la gravité ne veut pas dire devenir triste. Nous avons su aussi rendre vos pensées transparentes pour vous-même, dans l'authenticité, la véracité, mais aussi envers les autres. Et nous avons su aussi, ensemble, voir les mécanismes du mental qui précèdent nos actions et nos émotions. Et nous l'avons identifié, canalisé, pour lui redonner sa place fonctionnelle qui lui revient. La méditation est une aventure, celle de l'inconnu. La plus belle aventure que vous puissiez faire, entreprendre, est l'aventure de la méditation. C'est la plus belle aventure que votre esprit puisse entreprendre dans votre existence. Aujourd'hui, il existe des espaces, des logiciels d'immersion à 360 degrés que propose Metaverse et qui sont prodigieux en termes de forme, de couleurs et de sensations absolument renversantes. Je vous invite à les découvrir. Toutefois, ça me renvoie quand j'étais beaucoup plus jeune. Alors que j'étais jeune à Paris, j'étais déjà pratiquante de yoga, mais aussi une artiste versée dans l'art contemporain, très active, et aussi dans des études un peu poussées en imagerie numérique tridimensionnelle. Image synthèse. Avec la programmation, hein, pas le stylo. Hein. Et lorsque je fis mon master, à l'aide de mon professeur qui était un artiste numérique assez réputé, j'ai pu à l'époque, avec des macros et un langage C, faire un petit programme d'études qui consistait à faire un programme autogénérant de boucles redondantes, de formes et de couleurs infinies. Bien sûr, à l'époque, c'était les débuts de l'image de synthèse. Hein. Donc, c'était encore un peu géométrique. J'ai pu, après, avec mon art, parfaire vers des courbes plus organiques par la suite. Ça remonte à plus de 40 ans, ça. Hein. Eh bien, aujourd'hui, je vois des logiciels Trip Méditation sur les casques virtuels qui sont vendus et qui ne sont rien d'autre que ces mêmes processus.
Les artistes sont des visionnaires, d'autant plus lorsque la quête spirituelle, la dimension mystique anime leur art. Et quand un guide spirituel reste profondément artiste, son chemin spirituel sera toujours créatif et lumineux. Alors ce soir, j'invite tous les poètes mystiques dans ce grand feu Arati que nous avons fait, dans cette communion ensemble. J'invite tous les poètes mystiques, Tagore, Rumi, Leila, pour ne citer que les plus connus, et bien d'autres, à venir du fond des âges, pour venir danser et chanter leurs plus beaux chants dans notre feu spirituel. Et c'est pour ça qu'à l'époque, finalement, la quête pure et essentielle, portant uniquement sur le corps et l'esprit et non pas sur des artifices techniques, fut la priorité de mes choix de vie. Et c'est pour ça que le Sanjaya a pu voir le jour à l'autre bout du globe. Bien sûr, cela a été possible grâce à cette très belle rencontre avec Maheshwari, la réunionnaise Balbar, qui a été le grand catalyseur de ce voyage. Et après, ben, moi, je suis devenue la Malbar blanche. Tant India résonne en moi depuis toujours comme une seconde nature. Mais il me faut saluer surtout la grande rencontre, la grande révélation que j'avais eue plusieurs années avant, le centre, et la rencontre avec mon maître, Sri Satchidananda Yogi de Madras, dit le silencieux. Je le salue encore une fois ce soir et le remercie d'avoir cru, d'avoir reconnu mes intentions, mes capacités, d'avoir fait confiance à mon verbe prolixe quand il s'agit de porter la parole de la science yogique, et de m'avoir fait confiance de parler en son nom, sous son regard immobile. J'ai tant admiré son silence. Longue vie à sa mémoire. Alors pour revenir à ces trips méditatifs virtuels, ne nous l'aurons pas. Lorsque nous les expérimentons, nous nous apercevons finalement que nous voyons très bien le mécanisme numérique et structurel, et qui n'est pas prêt du tout de rivaliser avec le flot ininterrompu de la créativité neurologique de notre cerveau lors des méditations profondes et des expériences transcendantales. Ils ne sont pas encore prêts à rivaliser tout ça. Mais ça pose un problème. Ça pose un problème de fond par rapport au futur de la race humaine. Que va-t-on substituer dans la nature essentielle humaine par les technologies futures en termes de ressenti, en termes de perception du réel, en termes de vision du monde? Je resterai toujours vigilante à ce niveau-là. Je regarderai toujours cela de très près, parce qu'il nous faut préserver la nature essentielle, naturelle, et l'optimiser, et être vigilant à ne pas glisser vers une totale dépendance physique à la dimension robotique ou à la dimension de l'intelligence artificielle qui pourrait assujettir notre esprit. Et pourtant, je suis une fan des technologies.
Il nous faut veiller à ça. Bien sûr, la nature humaine a beaucoup évolué et elle est passée par des tas de mutations. C'est pour ça que le rôle d'un guide spirituel contemporain se doit de faire le pont entre les sciences millénaires sacrées, les héritages précieux de l'évolution de la conscience humaine, avec les innovations d'aujourd'hui et les perspectives du monde de demain. Réciter des psaumes, des mantras, des sutras, comme le faisaient les anciens maîtres, ne garantit pas que nous puissions adapter la sagesse millénaire aux besoins des jeunes adultes d'aujourd'hui. Sauf s'ils veulent ou qu'ils attendent l'extase contemplative et la sublimation par l'émotion. Toutefois, dans la tradition yogique, ces deux grands principes sont indissociés d'un troisième, qui est la dévotion. La dévotion au guide, au professeur, au maître, aux principes supérieurs, aux parents, aux principes supérieurs, aptes à vous éclairer, à vous apporter la connaissance et à vous apporter la luminosité. Or, dans nos générations d'aujourd'hui, ce troisième aspect est inexistant. Pourquoi? Parce que ces jeunes générations saturent sous les informations de tous bords. Voyagent, sont émancipés, ont accès à l'information, à l'action rapide. Et cette surenchère de l'information leur donne le sentiment de connaître déjà beaucoup de choses et donc d'avoir le sentiment d'avoir tout compris. Toutefois, les maîtres dans la tradition ancienne ont encore beaucoup à faire. Même si la pyramide de la passation du savoir a été détruite, les maîtres à la sagesse ancienne ont encore un énorme travail à faire sur cette constante de la nature humaine et son foutu caractère égotique. Et là, les guides spirituels ont un gros travail à faire de déracinement de l'ego, car c'est encore plus difficile aujourd'hui. Donc un maître contemporain ou un maître aux pratiques anciennes, il a encore toujours beaucoup de travail à faire. Le numérique n'est pas que mauvais. Bien sûr, la preuve. Et d'ailleurs, la preuve, c'est aussi notre très beau site du Sanjaya, que Philia et moi-même, il y a moins de 20 ans, avons créé. Et je tiens à saluer là encore un ancien, un beau pratiquant, un beau chercheur spirituel, qui m'a souvent aussi assisté dans les stages, les débutants, et qui surtout aussi a maintenu ce site, a fait un travail constant de vigilance informatique pour permettre à ces conférences au savoir de toucher un plus grand nombre et de permettre la logistique du fonctionnement du centre. Merci de tout cœur infiniment, Philia. Longue vie
à fuir. Alors nous devons continuer à avancer dans cette cadence lente, ce déhanchement de nos camélidés sur le seul sentier de la sagesse. Où nous serons amenés encore à regarder bien souvent les sables des déserts. Et nous ne sommes pas à l'abri d'y voir arriver ou d'y trouver un Monster Energy Honda égaré très loin de son rallye. Non, nous ne lui proposerons pas du Red Bull. Nous lui proposerons un thé à la menthe et un chameau placide, lent et silencieux. Non, nous ne sommes pas has-been, nous sommes des méditants. Le feu de camp ce soir crépite fort dans la nuit. Les couleurs fauves, les différents jaunes et bleus se jonglent entre eux dans les mèches d'Agni. Sa chevelure brûle et ses étincelles se confondent avec les étoiles. Nos yeux se lèvent alors vers le ciel profond, infini. Puissions-nous encore, devant ce dernier feu de camp, ce feu insolent parfois, y jeter nos dernières traces de honte, nos fibres de remords, nos pétales de regret, nos syllabes des verbes étouffés, nos offenses et nos injures. Et nous prendrons le temps d'observer que tout cela disparaisse par ce feu purificateur, ce feu qui nourrit, qui éclaire l'esprit dans la pénombre. Alors, quand nous estimerons que tout a été nettoyé, nous pourrons tendre nos mains vers ce feu, vers l'autre, vers tous les autres, vers nous tous qui nous trouvons tout autour de lui. Et nous prendrons le temps de chauffer nos paumes et nos doigts. Et nous prendrons le temps de laisser à nos âmes le temps d'imprimer en elles le souvenir des regards profonds. Alors, nous pourrons comprendre que lorsque nous nous retrouverons et que nous pourrons rejoindre nos mains ensemble, nous retrouverons la chaleur de cette amitié spirituelle éternelle. Ceux qui se sont trouvés un jour ne se perdront jamais. Arium Tat Sat.